Ond mis bethau fan hyn, ac mae nifer ohonoch chi eisiau gwybod beth i ni wneud os ni'n absennol, ble mae gwaith a popeth. So, edrychwch ar y fideo hyn a fyddai'n dangos i chi beth i wneud os i chi yn absennol, neu wrth gwrs os dwi'n. Right, y peth cyntaf ddylech chi fod yn gwneud yw edrych ar Google Classroom. Nawr, mae Google Classroom gyda pob un ohonoch chi, ac os dwi'n edrych ar enghraifft fan hyn nawr, gallwch chi mynd dros rhain i gyd a jyst checo bod chi wedi gwneud y gwaith i gyd. Hefyd, falle fydd y gwaith yr diwrnod hynny lan fan hyn i chi gwneud. Chi'n gallu gweld, mae gwaith fan hyn, ac os fi'n agor hwn, a hwn yn dweud i chi yn union beth oedd angen i chi gwneud. Hefyd, gallwch chi edrych ar y stream, ac hefyd gallwch chi mynd nôl ac edrych dros pob pwnc i siŵr bod gwaith yna i chi gwneud. Nawr, yr ail beth gallwch chi gwneud, wrth gwrs, ydy mynd i ydch.org.uk, ac os dwi yn agor hwn fyny nawr i chi, ydch.org.uk, ac os i chi wedi creu cyfrif yn barod, chi jyst yn bwrw ati mynd i gwneud y badges. Os i chi heb creu cyfrif eto, i chi mynd mewn, chi'n creu cyfrif a wedyn gallwch chi gwneud y badges. Ac os i chi'n cofio, os fi'n clico ar hwn fan hyn, gwasgu share, copio hwn, mae hwn nawr yn dangos yr ffyddynau dwi wedi ennill. Nawr, os chi'n cofio, mae angen chi casglu 250 bathodyn i cael y gwobr efydd, a dwi wedi amgyfrifo mae hwnna tua 12.5 awr. So, os does dim gwaith wedi gosod, dwi'n sal neu chi'n sal ac chi ddim yn gwybod beth i'n wneud, i chi'n gallu wedi'n bwrw mlaen i gwneud ydch.org.uk. A dwi'n gobeithio hwnna'n helpu. Ac trydydd peth, os chi ddim yn siŵr beth mae eich chi gwneud, wrth gwrs gallwch chi cysylltu â Athro trwy Google Classroom, a fi'n siŵr fydden nhw'n gallu dweud i chi beth sydd angen chi wneud hefyd. So, dyna beth sydd angen chi wneud os ych chi'n absennol. Ar y gofyn, mae rhywun yn dweud i'r rhieni nhw bod dim gwaith gyda nhw, yn wedi ymwysbythaius. Fyddai'n anfon y fideo hyn nhw i ddangos fi wedi esbonio. So cofiwch na. A cofiwch, tanysgrifio, bwrw glwch, hoffi a sbaen drwy sylw gyda chi ar y gwaelod. Hwyl am nawr.